Nyob zoo os kuv cov me phooj ywg, kuv rov qab los ntsib nej dua, kuv yuav los tham txog ib zaj me xov xwm ntshaus siab los yog xov xwm tu siab tshwm sim nyob rau lub teb chaws Naj Tev sab teb chaws Los Tsuas. Nyob rau lub teb chaws Naj Tev sab teb chaws Los Tsuas tau muaj ib tug muaj lub npe hais tias Mab Xeem Tsab. Mab Xeem Tsab tau haus tshuaj ka di dua tau tag sim neej, txoj sia yam ntxim hlub kawg nkaus li. Kuv yuav muab Mab Xeem Tsab coj los tham rau hauv YouTube los yog tham qhia kuv cov me phooj ywg nyob rau hauv YouTube los yog nyob rau saum huab saum cua hais tias yog vim li cas tus Mab Xeem Tsab thiaj tau tag sim neej yam ntxim hlub kawg nkaus li. Tus Mab Xeem Tsab ntawm no nws hnub nyoog li ntawm 14 xyoos xwb, ces nws tau nyob nws niam thiab nws txiv tau yug nws, thiab lawv tau nyob rau lub zos Nab Koob Nguag sab Noom Hej. Ces nws niam thiab nws txiv kuj yug tau lawv plaub tug ntxhais ob tug tub, ces lawv nyob rau lub zos Nab Koob Nguag sab teb chaws Noom Hej, kuj tsis muaj teb ua noj, ces lawv thiaj khiav lub zos Nab Koob Nguag tuaj mus nyob rau lub zos Thaj Thoom sab Nab Xa Las. Ncaim rau ntawm lub hoo maum Thaj Thoom mus rau lub zos Nab Xa Las, ncaim ntawd mus rau pob pem toj siab. Nws tsis yog nyob rau hauv Thaj Thoom, ho nws nyob rau pob pem toj siab, ces xov tooj los tsis muaj, xam nyas ho fais los tsis muaj, ces coj cov me nyuam mus nyob rau lub zos Nab Xa Las ntawd. Ces cov me nyuam hnub nyoog li ntawm 14 xyoos xwb, ces tus Mab Xeem Tsab ntawd niam thiab txiv coj nws mus nyob rau lub zos ntawd, ces lub zos ntawd npab npab noj tas zog, yeej tsis muaj fais fab, tsis muaj xov tooj, tsis muaj xam nyas li. Yuav hu mus rau lwm leej lwm tus ces nce mus pob saum tej roob siab siab thiaj li hu tau xwb, ho nyob rau hauv lawv lub zos ces nyob rau pob hauv kwj ha thiab pob pem toj siab, hav zoov nuj txeeg thiab hav nplooj ntse, hav tsawb liab quaj qees xwb. Ces thaum ntawd ces tus Mab Xeem Tsab ntawd hnub nyoog li ntawm 15 xyoos xwb, ces nws kho kho siab tas zog, ces nws thiaj tau mus yuav txiv nyob rau lub zos Naj Tev. Niam thiab txiv yug los coj los nyob rau pob pem toj siab, ces xov tooj los tsis muaj xam nyas, ho fais fab los tsis muaj siv, ces 15 xyoos xwb. Ces twb mus yuav txiv rau lub zos Naj Tev. Ces mus yuav txiv nyob rau lub zos Naj Tev, ces ob niam txiv kuj sib yuav los tau ib lub xyoos ntau tsis tau muaj me nyuam. Tus txiv muaj lub npe hais tias, hu hais tias Ntshiab Xeem Yaj. Ces tus txiv hnub nyoog li ntawm 19 xyoos, ho tus Mab Xeem Tsab ces li ntawm 15 xyoos xwb. Ces txawm muaj ib hnub, txawm muaj ib tug niam ntxawm, ib tug kwv mus yuav tau ib tug niam ntxawm los, ces lawv npaj yuav hu plig tus niam ntxawm ntawd, tus nkauj nyab tshiab ntawd plig. Npaj yuav hu tus nkauj nyab tshiab ntawd plig, ces tus Mab Xeem Tsab ntawd txawm muab lub tshuaj pleev ntsej muag coj los pleev ib yam li cov hluas nkauj es nws yuav tawm rooj mus noj tshoob los mus ua plig tej ntawd es nws yuav tha pleev nws lub ntsej muag, ces nws txawm muab lub tshuaj ntawd coj los pleev nws lub ntsej muag, ces nws txawm hais rau nws tus txiv hais tias pleev nws lub ntsej muag es mam li mus. Thaum ntawd ces tus Ntshiab Xeem Yaj ntawd txawm cem nws hais tias ua li cas lawv twb ua plig lawm es tsis paub maj li cas thiab yus twb yog ib tug neeg laus lawm es yus txawm muab lub tshuaj ntawd coj los pleev ua dab tsi es cia li mus xwb, tsuag tsuag lawv maj maj li no. Ces thaum ntawd tus me txiv cia li cem nws, ces nws cia li chim. Tus txiv cem nws ces nws cia li chim ces nim no nkawd mus txog rau tom es lawv lub tsev plig ntawd ces nws ho hnav lub niag tsho luv tsawv thiab ces nws tus txiv hais tias yus yog ib tug neeg muaj txiv lawm ces hnav lub tsho kom ntev zog. Ces tus txiv cem nws thiab ces nws chim ces nws cia li los tom lawv lub tsev plig es lawv yuav hu lawv tus nkauj nyab tshiab plig ntawd. Rov qab los rau tom tsev no ces nim no nws mus nyob rau lub zos Naj Tev, mas nws niam pog thiab txiv yawg lawv kuj mus zov tsawb nyob rau puag nram Mab Leeb Hais Xais. Ces lawv kuj tau ib qho nyiaj ces lawv kuj muab coj los rau nkawd yuav ib co qhob noom muag rau hauv ib lub me nyuam hab me me aiv. Ces thaum ntawd ces muag qhob noom thiab ho muag cov fwj tshuaj es ka di dua ntawd rau cov neeg xyawj nplej thiab xyawj pob kws kom es tsis txhob muaj kab muaj ntsaum noj no ces tshuav ib fwj tshuaj ces nyob rau hauv lub hab muag qhob noom ces tus txiv yws nws li ntawd ces nws cia li chim lauj, nws cia li chim ces nws cia li khiav mus muab lub tshuaj fwj ka di dua ntawd nyob rau hauv txhab, nyob rau hauv es lub hab muag qhob noom coj los haus. Thaum nws haus tag ces nws cia li khiav lawm. Nws cia li khiav lawm ces nws khiav mus nkaum ces nws tus txiv twb mus nrog lawv noj lawv rooj plig ntawd tag ces tus txiv ntawd mam los ces tus txiv nrhiav nws tsis pom nws li. Tus txiv nrhiav pem txoj ncauj ke es yuav tuaj mus rau puag nram Thoj Thoos Nab Xa Las ntawd los tsis pom nws li. Ces tus txiv mam li rov qab los pem txoj ncauj ke ntawd rov qab los ces thaum ntawd ces nws twb qaug qaug tshuaj lawm lauj, ces nws tawm pem kwj tse los pem hav zoov los. Rau qhov lawv lub zos Naj Tev ntawd mas nws muaj hav zoov nyob ze ces nws mus noj nws haus cov tshuaj ntawd ces nws mus nkaum pem hav zoov lawm ces nws tawm plaws pem los txog kiag ntawm kwj tse ces tus txiv mus qawm lias nws ces ob peb rua ncauj thiab npua ncauj tawm plaws qhov muag dawb paug xwb ces cia li tau tag sim neej. Thaum tus txiv qawm lias nws ntawd ces tus txiv ho tsis hais tias qawm lias xwb ho tus txiv tseem muab nws nyem kiag cov pas seb cov tshuaj cov ka di dua ntawd puas tawm los thiab ces nws cia li tau tag lub neej txoj sia. Yam ntxim hlub kawg nkaus li os kuv cov me phooj ywg. Vim txoj kev mus ua nyab me nyuam ntxhais xwb ces yus niam yus txiv yug yus los nyob rau puag pem toj siab ces xav hais tias txoj kev ua nyab ntshe yuav yooj yim. Tsis yooj yim li os kuv cov me phooj ywg. Yus ua ib tug me niam tsev los yog yus mus ua ib tug me nyab ces yuav tawm rooj, yus tsis ua khw thiab yus tsis tha qhob peeb los yus tsis phim luag tej, ho yus ho tha los yus tus txiv ho yws yus thiab. Txiv neej nws muaj ob peb hom ib hom ces nws nyiam kom nws tus poj niam ua khwv khwv tas zog tawm rooj plaws, ua khwv khwv, tha qhob peeb dawb paug tawm tis ncauj liab ploog xwb. Ho ib hom ces tus poj niam tawm rooj plaws ces tus poj niam ua khwv thiab tus poj niam tu tus poj niam lub cev, ces nws cem cem tus poj niam. Ces thaum ntawd nws nrog nws niam nws txiv nyob los nws yeej yog ib tug me nyuam ntxhais nquag nquag thiab nyiam nyiam ua khwv, nyiam nyiam tej ntuas nws tus kheej thiab yog ib tug me neeg zoo zoo nkauj ntxim ntxim hlub ces nws nyiam nyiam ua khwv. Ces nws tus txiv txawm cem nws li ntawd ces nws chim chim ces nws cia li muab tshuaj haus tau tag lub neej txoj sia mas ntxim hlub kawg nkaus li. Kuv yuav hais rau kuv cov me niam hluas thiab kuv cov me phooj ywg hais tias txoj kev ua nyab nws tsis yooj yim. Thaum yus mus ua ib tug niam tsev lawm ces nyuaj kawg nkaus li. Yog yus yuav ua khwv, yog yus tus txiv tsis nyiam, ces teeb meem yuav sawv tas li xwb. Thaum twg yus ua ces yus tus txiv cem yus. Ho yus ho mus tau ib tug txiv es nws nyiam nyiam ua khwv thiab nws nyiam nyiam kom nws tus poj niam tu cev thiab ua hluas nkauj es ua zoo zoo tawm rooj plaws, es luag tej nws tus poj niam ua khwv khwv ces luag tej yuav hais tias nws hlub hlub nws tus poj niam, es nws tus poj niam mas ua khwv tshaj thiab ntxim hlub tshaj. Txiv neej no zoo ib yam li poj niam thiab, nws muaj ob peb hom thiab, ib tug ces nyiam ua khwv, ho ib tug ces ua khwv ces cem. Mas txoj kev ua txwj nkawm no nws tsis yooj yim li os kuv cov me neeg thiab kuv cov me phooj ywg. Kuj hlub tus mab xeem Tsab no kawg nkaus li, yog ib tug me ntxhais zoo nkauj thiab ntxim hlub kawg nkaus li. Niam thiab txiv muab yug mus nyob rau pem toj siab, ces hnub nyoog li ntawm 14 15 xyoos xwb ces twb mus yuav txiv lawm. Thaum mus yuav txiv lawm, ces ho hais lus tsis sib haum xeeb, ces ho muab txoj sia tu, ces ntshe yuav tag nrho ib sim neej li lawm cov me phooj ywg. Txoj kev khiav teb tsaws chaw ces ib hnub tsis sib ntsib los ib hnub yuav sib ntsib. Ho txoj kev es ploj thiab txoj kev tuag ces yuav mus tag nrho yus ib sim neej, yuav tsis sib ntsib thiab yuav tsis sib pom li lawm. Toj roob hauv pes quas xwb, ces muaj ib hnub tsis sib pom los muaj ib hnub sib pom, av lauj quas lawm ces yuav tsis sib pom li lawm. Txawm yuav zoo nkauj npaum li cas los yuav muab lub me cev ntaj ntsug mus xyaw av ib hnub lwj tsus ib hnub lwj tsus lawm xwb. Ntxim hlub kawg nkaus li os kuv cov me phooj ywg. Tus mab xeem Tsab ces los xaus li no lawm xwb, mam sib ntsib dua zaj tshiab los yog lwm lub sij hawm tshiab os kuv cov me phooj ywg.